Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík Me 2024. Korib 5 tarík aiyér. Obuza koumore bola zuri buzai no fariba. Ziyán óibo, Allar torfóttu óibo, yían. Feñça oinno feñça táibo, tuáñra kul guri no fariba, feñça oinno feñça aibó de híinore. Muúnti zaiyóre dodara dori gori no fariba, thaim nái. Aziya Gazzar mazé Israil ókkole beci hámla goríbolla kucíc gorér. Hoçé? Rafah mazé. Tóile ziba héçe ham gorédde asé, Hamas ola, boiçók goríbolla Misiror mazé endilla ekkán hotá neeli aiccé. Amerikar tronaror ziba lawakar ziba sobse dhoóñr asé, íba aiccé enkor. Kiyólla bana larái tíya goráibolla no, maramari no goríbolla. Hotá point buzí fara foribó. Amerikar ziba lawakar dhoóñr asé, híba aiccé, Katarottu yó kissú manúic giyé. Larái tíya goráibolla, maramari no goríbolla, manúic moredde étalla. Amerikar kissú 24cán kolesor mazé hortal gorédde, sorkar OC rai no farer. OC rai no faredde étalla kissú manúic dóijje yó, ar kissú maincóre sorkare buz diyé. Kissú manúic dóijje hortal gorédde eskulor fuain ókkol. Duni fatire thok hengor óiya. Kissú manúic híntu dóijje yó, kissú maincóre buz diyé. Ar hín Australiar mazé yó gorér hortal, sendafra gorédde. Yíanottú kissú nizor kissú cis yíanottú buzó. Duniyar mazé bol beci zatti hítar ham de. Zattú bol nái, hítar neta ókkolor ham projar kissú nái. Yián koi faron né, gom gorí kiyal goijjó. Bol zattú beci hítar ham mani Israilore suñi feler Amerikaye. Suñi felaile yó to ítara der, hozzo gorí dile der, direct dile der, bonduk wagaira ítara marer eçé. Bas. Homot cót barar uore Amerikar Antonio Blinken hoódde ziba asé íba Arobor mazé héçe, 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 rahattar mazé ekbar, duibar, tinbar sobor goré. Kiyólla? Honó kiyé milane, át milane saá de. Mojburor sáñte gorá bad de cis yián. Mojburor sáñte honó kiyé no maris na, en hoóne saá de. No maille edún thiañ gunari óiye, in gunari de, ar no mariyum. Uggúa hísab. Tóile aziya ettefakor sáñte Misirot boiçók boiyé de héçe yó Israilor ham óilde ki, manúic hoddún bazar óiye de híin loi zon, híinor bazar di ítarare maron. Híin logileyó maribó, híin no logileyó maribó. Manúic híin Hamase no de. Toi ei diggí manúic mori, eto dóilla nuksan gorí, ítara zobinor uore. Keén? Arkanor zobinor uore hodún manúic maijjé, hodún gór fura diyé, hodún nuksan goijjé, zobin hár? Zar state tareri. Fattir Gillar, Meribung, Rambri, Tilota, Rohingyar ekka daite, ekka daite, ekka daite, ekka daite, ainne hoçé? Bangladecor sórot. Maitte, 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 maitte. Bisar faiyó. Rifuzi hobar óiyo. Bisar faiyó, duniyair mazé bisar nái. UN e bisar gorí dibo hoódde, bisar gorér en hoódde, yián óilde akbar, duniyair mazé sobse bora ekkán jut, ar uggúa beci hás maincé hoiyé de, yani friend maincé. Hoódde UN e honi kiyóre bisar gorí di faijjé de yó nái, dibo de yó nái. Óbe aró musolman óiye de óile. Tóile emotta tuáñra keéngorí bisar faiba en hoódde, faibar nái. Bol zattú bicí hítar. Toh larái tíya gará de. Maramari tíya gará de. Bisar nái. Yá yó só, maramari tíya garaibálla Misiror mazé boiçók gorédde bála mozin. Mani zobordós gorí uggúa boiçók gorér. Hamasor manúic loi, Amerikar manúic loi, Israilor manúic loi, zobordós gorí uggúa boiçók gorér, boiçók íbar mazé ítara hoddúr faisala éilla ariya. Apke gom gorí buzíbar hotá, Moge Bormaye mili maijjé Ruáingaré foila. Na? Honókkan bisar no fo. Hom bosór lóti bicí deri zobanar lóti eke eke hoekbar rifuzi bisar faiyó no fo. Hé durot zode ódode. Hoddúrot hé durot zode ódode. Mariyanor baade yó yá yó marer. Yá fitino ehón thaim asé de otto zodi tuáñra yíanoré aguwai mumikká loi zai, mumikká zodi age no loi zai, e durot zodi nizam mariyóre surgutta dheñr usar bari hái fanguri zor goi dóile ar óibar udda nai de, ar óibar udda nai. Toh kissú Mokfonti duniyar mazé de kafer zita. Buzí fara foribó de duniyar mazé kafer zita. Kiyá? Beci issá zagar mazé kafer zita. Yá yó Cisiyanor mazé yó, ódode kaferoré bút dedde zará asé yá, uin de bor kafer, inoré cóñço kafer en hoó diri maincé, lekin aññí ki daki farir niya, aññí de honó yá hoi no farir. Hoilé yó aifor hísabe no hoi diri. Uin óiye de bor kafer, ítararé sáñt dedde, in óiye de cóñço kafer. Uçé aijja asé, Caulaga, Dargobara hoó diri, Dargobara ar gáñthi, Nemre Kraugor gáñthi, aró Thanacogor gáñthi, endilla endilla hokkán gáñthittu manúic logi ói, logi ói de inoré aijjó mondutte hóbor faidde, ítararé aijjó honó gáñthir mazé ítararé kobul no goré, mane ki, ítara intu giyói córiyore. Ettefak se. Ítara intu giyói córiyore zaga eri di. Uçé ítararé aijjó hone kiyé gor no gola, honó gáñthir mazé ítararé aijjó zaga no de. Ítara aijjó gáñthir baáre baáre fakkar de. Hoçé Mondu giyói de ítara gáñthir baáre baáre fakkar de. Mogor yar age de asé, gáñthi iín háli gorí felaiyé. Gáñthi iínor mazé bonduk sonduk no raké, wagaira wagaira ókkol no raké. Iínoré háli gorí felaiyé. Toh giyói, tará ettefak se gile giyói, dairek gile giyói. Ene taráre aijjó gáñthir no gola, kiyá manúic híin sutiya, manúic híine fottí gáñthir mazé, dase dui zon Bormá táile 40 zon Mok, 50 zon Mok, 10 zon Bormá táile 200 zon Mok. Hétallai ítara hoó de, uñtte amor gór de no fúne. Hoó de añárar eçé situation bicí hóraf, en hoiyóre Mogoró zo fargare di félai. Te hétalla buliyóre ítara aste aste ficcá zargói. Ficcá zargói, zargói de ino ítara ki no hoór? Caiya no gorér, ítara de asé añára zargói aiyír. Ítara eri dile ítara gole gai. Zeén niki Boddaijja Cáh Bazaror héçe dure wa, onse brem mazé, Ruáingar uggúa paáte, Moge gáñthi ókkol, itaráre baijjai loraiyé, yá noóile dhore dháiye óiye de héndilla gáñthi eriya. E dháiye óiye de héndilla gáñthi híinor mazé itará zaiyóre fotó wagaira maiggé. Hótifor mazé 11tar fore Ruáingar fuain cóin cónar, Ruáinga fouji cóin cónar en hoói gaan taan gaiyé huni giyé, tare nari, ar huni giyé de asé kara Kuranor ayat foijjé, bos dicár dicár cúr loiyóre dicár. Yíaiyó, itaráyó Moge azad goré de no, héçe zaiyóre hondinot, uitará eri diyé giyé de gáñthi híinor mazé zaiyóre héçe kiccú no fa, héçe kiccú no fa, singuri felaiyé en hoiyóre hóbor ókkolor mazé de. Cólegar gáñthi, Thana Cókor gáñthi, íin añára hóde singuri felaiyé en hoiyóre itará hóbor ókkolot de. Híin fúni, íin fúni. Mani, cóñço kafer ókkol ziín asé, híinor niyotor mazé endilla de. Ói, Salvation Army hoçé? Tottí nam loibar hók uddá asé né? Gulamor fua gulam. Eé? Tottí nam loibar hók uddá asé né? Honódin uggúa thiañ zodi sodeka, hórat, fittorat do no dos, nuksan goijjós de baade. Aine, tottí nam loibar hók uddá nai. Thala mare de eriba. Ek ek zonor ek ek dhoilla gorí thala mare. "Ei, folana hoçé? Ya, ino lo fela, e buli hoór." Aine, honnin, caul egar gáthi, o, ar ekkán ki hoó de? Thana cugor gáthi, ino lo fela, in loiye de ne. Decitte faraile aijjó de eçe asé. Aijjó eçe asé. To, héçe tákiyore baade uddá, ítara video ókkol tulér. Aine, hóde, einna, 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 eriyar hálot, BGB zargói, Mog bagi duñrer, Rohingyar fóuj ókkol duñrer, ítara kintu, aine maincótti polisir, ítara dóno in hoi no fare, uggúa manúic zargói de óile zargói buli hoiyóre video tuli de de. Aine, ítara kiccú no sine. Hé zaga yíanor mazé ítara, o, azad ói giyói. Mani, kuffar, bor kuffar ókkole no tecerar. Cóñço kuffar ókkolólla bóliyoré endilla fammiça batiya goijjé mane óiye de mane. Aró de asé ki nam hoó, aziya, giya yó uggúa dilam, dekílam. News 24 or mazé Kain Sugaiye report diyé. Endilla uggúa video uggúa dekílam. Mani añára uin loi félaiyi, añára iín loi félaiyi, iín loi félaiyi, iín loi félaiyi, beggún loi félaiyi en hoó. Te loiyó gile goi, tará to sorkar bowa no foribó ya. Loiyó gile goi, sorkar bowa no foribó na. Sorkar uggúa, raza uggúa boiyó, airport bano, maincóre ham do, iín tin gorá no foribó na. Goittó hoó? Goittó hoó na? Rohingya koumor foranor bútore, dóror bútore zodi foranor bútore foran zodi ek zara borabor uddá táke, en honó mar fua Arkanor zobinor mazé abbar Rohingyare sára sorkar banaibó, boibó hoódde endilla óit fare né? Honódin uddá no. To, de asé addu bari hoór hotá, maá boiccú laçir matá, héndilla ari, kiyé hoór, ar kiyé fúner. Honó mikkátti maijjé en hoilé, ítarattú ki gorí petrol diyóre de asé, maincóre hotá hoóbolla rasta yó, eniri. Saiyó, iman asé de manúic ókkol. Kaferor hotá honó hoó no forer. Cóñça kafer ókkolor hotá hoó no forer. Iman asé de manúic ókkol ekkána gorí kiyal gorí saiyó. Duniyat zodi tuñí fucá ola ói no faillé yó, duniyar mazé zodi tuñí torkit foóñsi no faillé yó, zodi Allar ebadot goijjó de óile, cóñ nai. Allah hoódde, tui 10 thiañ sodeka goijjós, 10 lak thiañ sodeka goijjós, ekkán mosóit baindós, ekkán mosóit bani diyós. Híyanor mazé mosóitor sóab hín tottí duniyat deká foribó niki? Óine? Ekkán tui mosóit bani diyós, thík asé, mosóitor sóab hín tottí ki duniyar mazé deká foribó né? Allah hoódde tor gín aññí uçé raikkí. Tuáñra zará hárat, zakat, fitra, wagaira wagaira, honó honó maincóre háiballa dor, sodeka dor, iínor sóab duniyat loibálla kucíc nogoijjó. Tuáñra zodi musolman zodi duniyar mazé cúñ óile yó cóhid, yar baade ar ki? Cóhid, yar baade toóu tuáñr dile ekkán cánti faiba, aññí Mogore sáñt no di. Aññí kuffar loi no mili. Añár zomir, añár ziyán dil asé, añár ziyán dorkon asé, aññí yían besi no félai. Añár koume ziti farok de no farok, Allaye añáre dibo, hoiyé de yían dibo, mori baade jonnotot dibo. Ziín cóñço kuffar ókkol asé, mane, héçe bútore, de asé bor kuffar de cóñço kuffaror mazótti hodún manúic asé wa, ekule, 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 ekule far goróinna. Mane, toi íine ki hoibó? Ítarallá na ekula asé, na okula asé. Mor kéyale meçir tolo ítarallá kissú no táibo. Héçe gilé ó zodi ítara fírista ókkol loi sutiyagiri, aññí duniyar mazé eén goijjílam, eén goijjílam, ítarare furan hoor fingíyore dito hoó. Mane hali tali endilla hoor táke de wa, mootor fore mori gilé goi, ítarar hofonor hoor ziyán asé, hala tala miyaiyore dito hoibó. Kiyólla? Furan hoboror mazé hon azab goittó aiccé buli hoiyore fírista ókkol loi loraibó de ítara. Ítarar niyot uddá héndilla. Etolla Allaye ítarare, ítarar dilor mazé cánti hodé cis yían no dibó. Tuñí ziyán ekkán cánti moza faiba, honnán ziyán tuñí, de asé, tuáñr báiyainde, zong gorér, tuáñr báiyainde goittó giyé, kintu atikká utikká uggúa maincór cóhid ókkolór hóbor faiyó, kintu atikká dase tuñí ekkán zong óiye de hóbor faiyó, tuáñttú ze cánti yián tuáñttú laibó, híin ítara no faibó. Kiyá hoibarne? Hítara yián loi naraz de. Ítara kula hale naraz yián loiyóre. Étalla ítara no faibó. Allaye hítarare moza yián no dibó. Baki raká, dua goriba incállah. Toi Cóklaga, Thanacók, inor halot, Mondor halot ki soler de incállah, time to time onorare zanaiyum. Aró kissú Mrauddi mazé de asé, giya hoiyó, sorkare hoódde, Mer 1 tarík lóti Oktoboror 30, 31 taríkor bútore, dui tin mac, sair mac, May, June, July, August, September, October, 6 mac, 6 mac thaim diyé. Mrauddi mazé, KMP ni Mrauddi hoódde cóor yíanor mazé, honó businessman, business goróinna ókkol, ajanob ókkol, honó baáttu aái táikke dé manúic héndilla honó uggúa no tákba. Toi ítara de dec azad gorí féler, zel loi féler, ematta uite amor goillé zaga gore, yar baade lop faile kothór cásti dibo hoódde. Sironi obhijan zalaibo hoódde military. Raza buwai no, mogor azad gorí féler. Raza buwai no farer. Yián buzí farór né? Aró tuáñr zindigi asé dé yián furaiyóre baade uddá military norom gorí fare né só. Yián Allaye zane, mor kéyale no faribó. Beci kelewari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.